الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وبارك على رسولك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ti suhiri n Duuma Naawuni tiri Musulim kam zuŋɔ dabisili ŋɔ. Naawuni guli sokam zaasa ni biɛhigu nimbiɛri. Dabisili ŋɔ puuni aliheri shɛli na tamla ni saha bahiwa daba zuɣu na. Naawuni na tamla n-chaɣ dabili kam zaasa paagi o nasiibu. Din be di puuni nyɛ aliheri zaasa Naawuni chaɣ ti puu ti paai ti tarili. Dabisili ŋɔ mi puuni mi binshɛli din be di nyɛla yɛligara, suhusaɣiŋgu, yɛlimuɣisirili. Naawuni zaŋm o guligu gu o dabili kam ni lala yɛla maa. Ti suhiri adua tiri alaafee kalinsi ni be shɛb sani, Naawuni na tabili n-suhi ti la Naawuni yihimbu ti la polo. Ka suhiri adua tiri ninvuɣ sokam ŋun mali zo n-gili bɔr o ni yɛn bo binshɛli ka di niŋ anfaani ti o dunia ŋɔ ni Kiyama, Naawuni baligim di nyabu ti o. Ka labina ti suhiri adua tiri ti daalifanima ban daŋ tooni ni musulinsi, Naawuni na tamla n-niŋ mi suhudoo ti ba bɛ dooshee. Ban be bɛ nyɛvuya ni mi, Naawuni na tamla niŋ alibarika niŋ bɛ nyɛvuya ni, ka niŋ alibarika niŋ bɛ daalaafee ni, niŋ alibarika niŋ bɛ biɛhigu ni. Ka labina nti suhiri adua tiri afa shɛba ban niŋdi nasihanima. Naawuni guli sokam zinli ni sarigibu. Naawuni chaɣ sokam yɛn tɔɣisi n-tɔɣisi din tuhi. Naawuni chɛ ka ti mi ban wumda ka ti gbaagi ka zaŋ tum tuma. Duuma Naawuni di chaɣ ti gbaai li ka suhuyurilim fali n-labi. Ti labimina ti suhiri adua tiri Ghana bɔba ni yaɣa zaasa dɔri shɛli din kana ka daadam kam zaasa yi kuli ti neei biɛɣu shee o teeri yɛla la. Naawuni na tamla ni dɔro maa ni be luɣili kam, na tamla mi din be luɣ shɛli polo. Naawuni zaŋmi a yaa ni a yiko shɛli din nyɛ toosim niŋdi kam la n-nyahi lala dɔro maa biɛhigu ni. Di mi ni gbahi ninvuɣ shɛb mali ni Naawuni na tamla na ti suhira ni a tim ba alaafee. Naawuni na tamla na tim ba alaafee. Ban mi kpi di puuni ka nyɛ Musulinima, Naawuni na tamla n-zaŋmi o nam n-zaŋ o rahima m-pili ba ka bɛ nyɛ suhudoo bɛ gbala ni. Ban mi nyɛ ninvuɣ shɛb mi din na bi gbaagi, Naawuni na tamla n-zaŋmi o guligu gu ba ka dɔro maa bi paai bɛ gba bɛ teeri di gbahi ba. Naawuni na tamla niŋ ti lala. Naawuni na tamla niŋ ti lala. Pumpɔŋɔ ti sabdi alizama zaŋ chaŋ ninvuɣ shɛba ban bi zani tuhi Naawuni na tamlana, ka yɛli ka mi ni Naawuni n-nam ba, amaa ka suhuyurilim vo ba n-kpe yɛl shɛŋa na tamlan sujee ni be di ni. Ka ti tɔɣisi di tuuli. Dini n-nyɛ ninvuɣ so ŋun bi jɛmdi Naawuni ni yɛn niŋdi shɛli ka Naawuni yɛda ka o ni. Ka di kul wuhi ni pumpɔŋɔ ŋun bi mi gba ni Naawuni yɛn ni o niŋmi shɛli ti o. Di zuɣu bambana ti booni ba la mulhiduun. Mulhid gbunni nyɛla ŋun bi mi gba ni Naawuni beni bi teeri o nam o. Di zuɣu ŋun kul nyɛla daadam beni, amaa a yi lihi gba biŋkɔb shɛb mali haŋkali gar o. Dama biŋkɔbiri mi ni Naawuni na tamla na o beni, ka naan lan mi ni Naawuni na tamla ni beni maa, din mali bukaata ni bɛ niŋdi binshɛli din yɛn wuhi ni Naawuni na tamla ni nam ba ŋɔ maa, bɛ nini tiɣiya. Lala nir yi be o nyɛvili ni ka ŋun yɛm ti saɣi ka o bi mi ni Naawuni beni batiya ni Naawuni puhi o ni o niŋmi shɛli, ka di saha ŋun nyɛ biŋkɔbigu ka pa ninsal ŋɔ, o dahiŋkali ziligiya gar o. Di zuɣu mulhiduun. Ban kuli nyɛla ninvuɣ shɛba bɛ ni bi yɛn bɔhi bɛ yɛla Chiyaama bɛ ti ya bɛ tiba Alijanda buɣim ni, Naawuni gulim mi na zaa ka chɛ li. Amaa so gba beni, a mi o gari mulhid bee mulhid mini o mini mulhid nyɛla yim. Ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun mi ni Naawuni nama, ka mi ni Naawuni beni, ka naan lan mi ni Naawuni ni beni ŋɔ maa, ŋun sani, o, Naawuni sani ka o yɛn nya yɛla, o yɛli yurili o sani. O ni je shɛli din tooi lan yi natamlan fukumsi kana o zuɣu. Amaa ka o bi zaŋ Naawuni bini zaŋ ti o. O bi zaŋ Naawuni dariza zaŋ ti o. O bi zaŋ Naawuni fukumsi zaŋ gubili o, ka chɛrisi li. Bibayimi n-nyɛ ba. Yino ŋɔ nyɛla ŋun kul mimi ni Naawuni beni, amaa soli kani ni o yɛn ni Naawuni beni lala. Ka ŋun gba lan ka binshɛli din nyɛ o yaannim ni paai yɛtɔɣ shɛli, ka di nyɛla dini ka bɛn daa jɛmda ka dol li ka bɛ bukaatanim maani bɛ niyanima ni bɛ iimaani ni bɛ akiida polo. Di zuɣu ni di ku tooi niŋ ka o zaɣis o ba soli ka dol li. Tɔ lala nira ŋun zaŋmi zaŋ zali kadama o ba n-dɔɣ o, di zuɣu ŋun mila o ba, amaa Naawuni mi n-nam o ba. Lala niri maa o gba dahinkali di bi ziligi. Dama ni ya ni di bi ziligi maa, o ba ŋun dɔɣi o maa, o ba ʒii o ni niŋ shɛm hal ka o ti beni. O ba ŋun dini kul nyɛla o niŋla sababu ka o beni. Amaa ŋun niŋli ka yi ku sababu niŋdi din niŋ tabata maa, o ba maa gba daa mi ni kadama lala sababu ŋɔ maa, ŋun yi o yi niŋ sababu maa ka lala ŋun niŋdi ka sababu maa niŋdi hakiika maa di yi bi niŋ di ku niŋ. Amaa ka bɛ dahim kali bɛ kum bukaata kpɛm ŋɔ ni maa. Di zuɣu bɛ mini mulhiduun bi miri taba. Bɛ miri taba. O tila yaɣili ka bɛ ti yaɣili. To di pa shɛli ti ni tooi yɛli rububiyya ŋɔ ŋuna o saɣi ti ni Naawuni beni, amaa uluhiyya ka o saɣisi li. Rububiyya nyɛla ŋun mi ni Naawuni nama. Rububiyya nyɛla ŋun mi ni Naawuni natabina ŋuni n-su sagbaŋ ka su tiŋgbani, ŋuni n-su sakom ka su bimbinni. Amaa din tu ni o niŋ shɛli ti Naawuni natabina so ŋun su tiŋgbani ni zuɣusaa ni tiŋ maa, ka lan su sakom ni bimbinna maa, o bi niŋdi li. Di saha o tila yɛlimaŋli rububiyya. Ka lee bi ti yɛlimaŋli ni uluhiyya, to kpɛŋ ŋɔ ni ŋɔ di bi ku bukaata. O ni gari mulhidi luɣ shɛli polo nyɛla o mi ni Naawuni beni. Amaa o mi mini mulhid ni nyɛ luɣ shɛli polo yim nyɛla Naawuni ni beni maa, din tu ni Naawuni puhiba ni bɛ niŋ shɛli bɛ bi niŋdi li. To bɛ zaasa yaa, bɛ puuni yino kam zaasa yi kani, bɛ ka labbu shee pahila buɣim ni. Naawuni na tamla n-gulim mi na ni lala iimaani. Ban mi nyɛ ban iimaani tum tuma, ka bɛ gba lahi pu dibayi. Bani nyɛ banima, Muslim ni Mu'min. Musulimi ŋɔ, o kpe musulinsi ŋɔ puuni, o mi ni Naawuni beni ka saɣiti Naawuni, ni Naawuni n-nam o, Naawuni n-dihir o, Naawuni n-soon o, Naawuni n-che ka o nyɛvili beni, Naawuni yɛn ti deegi o nyɛvili. Mu'min gba dihi tabili lala ka bɛ zaa kpe musulinsi maa ni. To amaa yɛl shɛŋa beni ka Naawuni mɔŋ ti ni ti di niŋdi li. To dini n-nyɛ Naawuni ŋɔ woligibu ni wolibu ŋɔ maa. Woliginsim din kana kpɛŋ ŋɔ ni ŋɔ ka mu'mintali maa ka ti mali timsi n-gari musulinsi. Dini n-nyɛ Naawuni ni mɔŋ ni ti di niŋdi shɛli la. To di yɛtɔɣa ka ti sa tɔɣisi ka tam paagi ka ti yɛn bahi tuɣili. Dama Naawuni yɛli Musulim kam zaasa ni o di niŋ mistake, o di niŋ nti kpi ka pala Musulimi. Ni ittaqullaha haqqa tuqaatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. To yinim ban saɣi kadama yi niŋ katiŋ ka chɛ mulhidin, yi niŋ katiŋ ka chɛ mushirikiin, to din kpalim kpalila yi gba ni deei shɛli maa, din ka n yɛn kpahi yi zuɣu ni ŋɔ. Ni yi zo m mini natamlan so yi ti yɛlimaŋli ni mani n-nyɛ yi Duuma ŋɔ maa. Yi zo m mani natamlan so yi ti yɛlimaŋli ni mani ka yi yɛn jɛm ŋɔ maa. Yi zo m mini natamlan so yi ti yɛlimaŋli ni kadama yi bi yɛn bɔri binshɛli so sani naɣila o sani ŋɔ maa. Yi ni yɛli shɛm maa, chɛliya ka di niŋ tabbata yi kɔbituɣili kam ni. Yi zilinli zuɣu, chɛliya ka di niŋ tabbata. Yi naba ni, chɛliya ka di niŋ tabbata. Yi suhuri ni, chɛliya ka di niŋ tabbata. Yi nuhi ni, chɛliya ka di niŋ tabbata. Yi niŋgbuŋ zaasa zaŋya li gbibili Naawuni. Di yi niŋ ka yi laɣim ŋɔ nim maa zaasa ka di nyɛ Naawuni bini, to dini n-nyɛ daadam ti yɛn kani ka kani Naawuni yɛda ni maa. Ŋɔ nim ŋɔ zaasa ka a yi laɣim li n-zaŋ gbubi li Naawuni, ka Naawuni niŋ li yɛda, to dini n-nyɛ daadam yi ti yɛn kani ka kani ni Naawuni rahima maa. Musulinsi maŋa puuni m-bala. Dabiɛm shɛli din mi beni aaya ŋɔ ni sheena ka dabiɛm gbaagi Musulinima, gbaagi Anabi sɔhibenima, bɛ birimmi. Di zuɣu n gba mina di mali bukaata ni ti tɛhi tɛha pam kpɛŋ ŋɔ ni. Suhu ŋɔ maa a yi naa zaŋ ti Naawuni, dini n-nyɛ suhu ŋɔ yi ti ya binshɛli kam zaa sa yɛla, di yɛn lihimi nyɛ nyaa Naawuni lee yɛlimi ni di niŋmi wula? To di saha a yi baŋ Naawuni ni bɔri ni di niŋmi shɛli, ka a zaŋ niŋ suhu maa ni n-niŋ li. Zilinli ŋɔ Naawuni bɔri ni di yɛlim wula? Naawuni yɛn naan yɛlimi ŋ-ŋɔ, ka a yɛl li ka di lɛbi Naawuni bini. Dama o ni pɔhi ni a yɛlimi shɛm, din ka a yɛli maa. Niŋgbuna ŋɔ din yɛn tum tuun shɛli, naba ni yɛn chaŋ chandi shɛli, nuhi ni yɛn chaŋ chandi nuu gbaai gbaabu shɛli, di yɛn gbaala Naawuni ni yɛn naan niŋmi shɛli, ka a niŋ li ka di lɛbi Naawuni bini. Lala n-lan nyɛ nina ŋɔ din yɛn yuuni binshɛŋa. Di yɛn yuunila Naawuni yɛda ni be shɛli, Naawuni rahima ni be shɛli, Naawuni yurilim ni be shɛli, ka a yuun li ka di nyɛ Naawuni bini. Tiba ayi ŋɔ din yɛn di yɛn wum yɛtɔɣ shɛŋa, di yɛn wumla yɛtɔɣ shɛŋa din nyɛ Naawuni yɛda ni be shɛli, Naawuni yurilim ni be shɛli, ka di nyɛ Naawuni bini. Tɔ ŋɔ ni ŋɔ maa zaasa n-yɛn nyɛ ninsal kɔbitɔɣa. N-yɛn be ninsal sani ka o zaŋ gbubi li Naawuni, ka ti kani ka nyɛ Naawuni bini. Amaa a zinli, a ni saɣi lala naai ka kpuɣi alikauli ni a Duuma Naawuni maa, ʒili zooi zilinli ŋɔ zuɣu, tuɣiligu zooi zilinli ŋɔ zuɣu, ŋmampa zooi zilinli ŋɔ zuɣu, tuɣiligu zooi zilinli ŋɔ zuɣu, yɛl shɛŋa din nyɛ tiŋmaŋ yɛtɔɣa di zooi zilinli ŋɔ zuɣu. Dama puuni yi di kam zaasa Naawuni niŋla tiri. Nimaani maa a na yi Naawuni natamlana o rahima puuni, ka yi Naawuni natamlana o yɛda puuni, ka yi natamlana o maŋmaŋ ni puhi tuun shɛli. Naawuni guli m mina zaasa. Di yi nyɛla zilinli ŋɔ kuli ŋmari ʒiri biɛɣu kam, n-tuɣiliri biɛɣu kam, m-maani ansarisi biɛɣu kam, ka tuuba bi niŋ, ka kum yi ti kana, Naawuni yɛn naan miri ka a ti kpi ka pa ni chɛfirila, ya ka a zani ŋɔ. Dama zilinli ŋɔ maa, dini n-yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli. Ka di yihi ninsal musulinsi puuni n-dih o fi buɣim kɔbiligi ni yuun pihinahi ka o na bi paai di gbinni. Ti satinsa zani luɣ shɛli polo nyɛla niriba n-ʒiya m-maani ninsalinim ansarisi. Din ka bɛ lee mali yɛri ŋɔ, yɛli ma ni zilinli. Din ka bɛ lee mali lihiri niriba ka nyari yɛtɔɣ shɛŋa bɛ zilinli zuɣu yɛri ŋɔ, yɛli ma ni nina. Din ka bɛ lee mali wumdi tiri taba, ka ŋumbɔŋɔ yɛli ŋɔ ka ŋumbɔŋɔ wum ka di niŋ o lari ka o la, ka bɛ daa lari ka ŋmaligi lihi niriba la, bɔ ka bɛ mali niŋdi maa? Yɛli ni tiba. Tɔ Naawuni yɛn daa bi zaŋ wum lala yɛtɔɣa, ka a mali wumda hal ka di niŋ a suhu ni nyaɣisim. Suhu ŋɔ mi n-di yɛn zaɣisi li, ka zini ni ya yi ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa di bi viɛla, yimiya di ni. A bi yɛli li, di naɣ niŋ a la nyaɣisim ka a la. A ni la ŋɔ maa, maa kpaŋs o mi ni kadama o yi lan nya shɛli ŋun pahi ma. O yi lan nya shɛli ka di ŋmani aibi, n-nya ansarisi, n-nyɛ daalari ŋun lan pahi ma. Tɔ! Di puuni yindi kam zaasa ka ti mali laasabu kadama sujee be di zuɣu. Tɔ! Bɛ ni niŋdi lala ŋɔ maa yaa, wula n-lee naai li? Natamlana, o chɛmi ka Malaika Jibriilu ka o shee ni ti yɛli Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Imaani shɛli bɛ ni di mali la, zinli ŋɔ maa, tiba ŋɔ maa, nina ŋɔ maa, di ŋoogi imaani maa. Ka niŋ wula ka zaŋ o zaɣ fuɣi n-zaŋ pahi chɛfirinim ni? Ka bɛ na kpi bee ka bɛ be bɛ nyɛvuya ni, ka bɛ be bɛ nyɛvuya ni ka di wuhi ni bɛ yɛn kpimi ni chɛfirilim. Kpɛŋ ŋɔ ni ŋɔ ka Naawuni na ti ma mi yɛli m mina ni ti zo ŋɔ dabiɛm shɛli din nyɛ dabiɛm shɛli din nyɛ zaɣ maŋmaŋli la. Zaɣ maŋmaŋli maa nyɛ dini? O kɔŋko zɔbu shɛli din tu kamaata ni ti zaŋ zɔr o la ka ti zaŋ zɔrila ŋuna. Yurilim shɛli din yɛn ni ti yuri o kɔŋko la ka ti zaŋ yurila ŋuna. Dabiɛm shɛli din yɛn ni ti zaŋ mali ti be ti suhu ni ti la ka di nyɛla o kɔŋko dini. Ka di yi ti niŋ ka lala dimbɔŋɔ maa zaa shɛli yi lan ka ninsal sani, tɔ di saha mali ka din yɛn niŋ shɛm ka o ku kpe o sujee ni, ka o ku yi o rahima ni, ka o ku kpe o daazaaba ni. Azaaba maa mi n-nyɛ sokam ni suhuri na tamlana ni o tiligi li ka biɛɣu ni ka o sabi kpe buɣim ni. Dama ŋunkam paai ni Kiyama ka Naawuni daazaaba be o zuɣu, o ku tiligi, sandaantim ni kani din yɛn darigi deei li. Naɣila ŋun na tana ni yuuni so niŋ sandani kaman Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ŋun ka Naawuni na tana ti ti soli ni o niŋ sandani n-deegi o daali umma. Ŋɔ ni ŋɔ mi puuni yindi kam ka Naawuni sujee be dabili zuɣu, hal Annabi sandani yi ni ti tooi paagi o, amaa shee o na wuɣisi buɣim. Shee bɛ na zaŋ o niŋ buɣim ni. Ka Naawuni na tam lan yɛli Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Istakfir lahum aw la tastakfir lahum, in tastakfir lahum sab'iina marra lan yaghfir Allahu lahum. To ya Muhammad, a suhu yuri a daali umma pam, ka a zɔri ba nambɔɣu pam, ka mali kɔre ni bɛ pam sa ti be alijanda. Tɔ maa nyɛ bambɔŋɔ maa ni niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Man natamlana n daazaaba be bɛ zuɣu, n sujia be bɛ zuɣu, bɛ ku lan nya n rahima. N yihi musulinsi shɛli bɛ ni di yɛli ni bɛ nyɛ musulinnim maa, imaani shɛli din di be bɛ suhuri ni ka bɛ ti li imaani shɛli din pa yɛlimaŋli ŋɔ maa, n fuɣiri zaa labi. Bɛ kpanila ninsalinim ban booni bɛ maŋ musulinima, amaa man sani bɛ lan pa musulimi. Tɔ din niŋ ka a zɔri ba nambɔɣu maa yaa, a yi nyɛla ninvuɣ so ŋun yina ni a ti bɔ gaafara m-mani Naawuni natamlan sani ti ba, tɔ n yɛri ni a chɛli. Dama a yi niŋ sandaani maa n-daa m-bɔ gaafara maa ayi, m-bɔ gaafara maa ata hal di siɣi n-saɣim pisopɔin, man ku lan chɛ bɛ taali. Bɔzuɣu bɛ niŋ chɛfuritali. Bɛ mi tuun shɛli bɛ ni tum maa zaa yaa fusiq, bɛ fuɣiri zaa labi ka kpalimla azaaba ni. Naawuni dabili, kpɛŋ ŋɔ ni ŋɔ Naawuni yi yɛla, Ittaqullaha haqqa tuqaatihi wa la tamuutunna illa wa antum muslimun. Naa zom ŋun Naawuni na tamla dabiɛm shɛli din nyɛ haqiqatan o kɔŋko dabiɛm la, hal ka a ti bi kpi, chee dee a nyɛla Musulimi. Ŋɔla ŋɔ maa baŋsiri m mina daa, ka binshɛli ka a yɛn tum tuun karili ka lɛbi chɛfira. Pa woligu n-yɛn yi a ni ka a lɛbi chɛfira. Lihim bɛ ni kuli yɛli yɛtɔɣ bilifu ŋɔ maa, Hal lillahi. Haajatun ila hafnatin min sha'irik ayyuha su'luk. Dimbɔŋɔ ŋɔ Naawuni mali bukaata ni a mini nukurugu biɛla ŋɔ, a nukurugu bini biɛla ŋɔ, yaa nyin faralan ŋɔ, yaa nyin nimolan ŋɔ, yaa ŋun nyɛ ŋun kɔŋ ŋɔ, bɔ lee niŋ ka a niŋ lala? Ka a ni mali maa dibala ka nyin zaŋ na. To kpɛŋ ŋɔ ni ŋɔ, yɛtɔɣ bilifu m-bala ka o yɛli. Amaa nyam din ʒi ba hal ti tahi luɣ shɛli polo, din tooi niŋ ka bɛ mini Anabi sallallahu alaihi wasallam ni daa be maa, bɛ doli Anabi puhi jiŋli, n-doli Anabi n-lo noli, n-doli Anabi n-niŋ hajji, n-doli Anabi, n-doli Anabi, n-doli Anabi. Amaa nyam bahigu din ti naai shɛm. Di zuɣu dabili, di tuya ni a zaŋ dab bandi m-piri a nyiŋgoli ni n-zaŋ gbubi li bo sulinsi, ka musulinsi vo a chaŋ Naawuni yɛda ni. Di piigi a yubu, di piigi a tɛha ni nyin tɛha ŋɔ dini n-niŋ, a yubu ŋɔ dini n-niŋ, Naawuni yubu n-gari. To kpɛŋ ŋɔ ni ŋɔ ka ti yɛn kpaŋsi ti musulim mabiligu, kadama nyin ŋun saɣi ti ni a deegi a Duuma Naawuni natamlana tumo zaligu, to nyin doli a Duuma Naawuni tumo sallallahu alayhi wa sallam. Din pahira, suɣuro mi n-yɛn be dabili sani, ka Naawuni fukumsi kam yi kana, ka o taɣi deei li nuhi ayi. Suɣuro yi kani, a ni nya ka a wahala ka di kul nabigira, a ni nya ka a tuma ka di nyɛ din bi zaani, a ni nya ka a tɛha ka di niŋ basaa. Domi hal Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Naawuni maŋmaŋ ni tim o na, suɣuro ŋɔ, suɣuro ŋɔ, suɣuro ŋɔ, o zaŋ be ni o daŋ Hali ka nyɛ nyɔri ŋɔ ti kaba na ni o sunsuuni ka Naawuni naan ti o soli ka o labina Madina. Chuuta balibu kam bi niŋ o. Di zuɣu nyin dee mi ni a mali iimaani ni a Duuma Naawuni zaligu, a ti a Duuma Naawuni ni o tumo sallallahu alaihi wasallam yɛlimaŋli, to binshɛli din yɛn zoogi a sani dini n-nyɛ suɣuro. A ni baŋ ni Naawuni beni ŋɔ maa, di ka din yɛn niŋ shɛm pahila a yɛn jɛmla Naawuni. Naawuni mi jɛma maa mi, shɛli beni ka di nyɛla niriba yɛn niŋdi la ansarisi. Bɛ yɛn maandi la ansarisi. A mi ku niŋ suɣuro ni ansarisi maa, ka yɛn pirim bɛ maani maa ansarisi zuɣu n-ku niŋ li yɛlli ka a bo ti a maŋ maa. Nyɛ maŋmaŋ mi Naawuni ni puhi ni a tummi tuun shɛli ka sokam tum li la, di lan bɔri ni a gbubi li ni suɣiro n-niŋdi li ka di ŋme n-tam Naawuni ni bɔri shɛli. Di mi yɛn niŋ ni suɣiro ŋɔ maa ka a kɔŋ suɣiro din ni tooi niŋ li paai Naawuni ni bɔri li shɛm. Hal ni zuŋɔ a na bi niŋ paagi, din lan tooi ʒi yɛtɔɣ shɛŋa na, Naawuni guli ti. Din tooi niŋ ka a nyɛla ninvuɣ so natamla ni puhi ni a chaŋ fii sabiilillahi tɔ. Din tooi niŋ ka natamla nyɛla ni a lom noli. Din tooi niŋ ka natamla nyɛla ni a puhim jiŋli. Suɣuro shɛli a ni yɛn zaŋ doli li zaasa dii bi niŋ tam Naawuni yɛda zuɣu, a suɣuro maa yɛn bemi ka wahala maa mi lan beni, amaa ka ti bi ku bukaata ta. Suɣuro maa dini n-nyɛ dini? Saa yi mira, maasim benimi. Kikaa saha wɔri benimi. Wuntaŋ saha wuntaŋ kpaɣikpaɣi. To di yi niŋ ka a yi nyɛla ninvuɣ so ŋun ka alaafee niŋgbuna a niŋgbuna ni viɛnyɛla, ka wakati paagi ni a puhi n-jiŋli, a ku tooi teei doli ka man ni ka alaafee ŋɔ zuɣu n-ku puhi jiŋli. A yi diŋla suɣuro, ka paɣi kom m-puhi jiŋli maa ni Naawuni ni baligi ti dɔro yi ti gbaai nira o ni yɛn puhiri jiŋli shɛm, ka a niŋ yɛda ni dina, ka niŋ suɣuro ni dina. A yi nyɛla ninvuɣ so ŋun chani soli, ka natamla mini ti a soli ni a puhim jiŋli, a ka a ni yɛn niŋ shɛm pahila ni a yɛn puhirila jiŋli maa, a ku tooi yɛli ni a doli soli zuɣu jiŋli puhibu bi niŋ tabatata. A puhiri li mi ni Naawuni natamla ni ŋmaai li ti a shɛm. M-baligi li taai shɛm ka a puhiri ni lala. Lala n-lahi nyɛ li a yi nyɛla ninvuɣ so ŋun lɔri noli. Yɛla be nolɔri maa puuni pam ka Naawuni mɔŋ ni ti di niŋdi li. Suɣuro ka a yɛn zaŋ n-mɔŋ amaŋa ni Naawuni yɛn ni a di niŋdi shɛli maa. Ka zaŋ suɣuro maa m-beli noli maa hal ti naagi larigibu saha. Ŋun yi niŋ lala, ka a ni nya ka o kpe Naawuni naritamlan dab suma puuni, n-kpe naritamlan yɛda puuni, ka kpe naritamlan rahima puuni. Di ni nyɛ o ni puhi a ni a niŋmi shɛli maa, din ka a niŋ maa. Amaa a lo noli ka bindirigu beni, ka binnyura beni, di a mɔŋ di zaasa, amaa ka zilinli din lee bi mɔŋ yɛli kpe so kpaɣu ni. Zilinli bi mɔŋ yɛli ŋma ʒiri, zilinli bi mɔŋ yɛli yɛlituɣili, zilinli bi mɔŋ so nyaaŋa zubu. Ka a Duuma Naawuni tumo sallallahu alayhi wa sallam ka a yɛli yɛltɔɣa shɛŋa nini ni bi nya. O yɛla ni n yɛli ma ka yɛli m maŋa ni ninvuɣ so ŋun deei yi lo noli ka bi gbaag o zilinli ŋɔ m-bi gbaag o nina ŋɔ ka chɛ yɛtɔɣ shɛŋa Naawuni ni mɔŋ, ka Naawuni ka bukaata ni o noli maa ni o mɔŋ o maŋ kum, ka mɔŋ o maŋ kɔnyuri, ka wuliŋga ti lu ka o larigi noli pahi nolɔrigu zuɣu, Naawuni ka di bukaata. Di yi niŋ ka Naawuni ka di bukaata, suɣuro kalinsi dini n-nyɛ din ti paagi shɛm ŋɔ maa. Dama a niŋ suɣuro n-lo noli, ka ku tooi niŋ suɣuro beli n-gbaagi a zinli. N ku tooi niŋ suɣuro ka chɛ ninliha, n ku tooi niŋ suɣuro ka chɛ yɛtɔɣ yoya. Lala n-lahi nyɛ li, jiŋ shɛŋa bɛ ni puhi ni ti puhim li nolɔri ni bee a'a, ka nolɔri ni puhibu kɔŋko, di kul zala fariila shɛli din kul beni bɔkati kam, ka a yɛn naai lola noli zuɣu. Wumsim maa di zoog a sani pam, nyin ku tooi chaŋ ti puhi Lisha, nyin ku tooi biritiya a puhi Asham, ka kul puhiri ka nyu kom ka giligi doya. Naan lo noli ŋɔ maa di kɔŋko kul saɣiya. Iin, din tooi niŋ ka a lo noli maa viɛnyɛla, amaa bɛ puhi jiŋli ŋɔ maa gba yaa. Jiŋli n-nyɛ binshɛɣu ni tamla ni yɛn niŋ ŋunkam yɛn nyɛ o ni o nyɛla Musulimi. To jiŋli maa n-yɛn nyɛ binshɛli din yɛn niŋ tabata ka dama o Musulinsi maa di shiri niŋ tabata. Dama jiŋli a ku tooi puhi so ni o puhim li zala. Di ku tooi niŋ lala. Amaa din tooi niŋ ka a mali liɣiri ka yɛn yihi zaka ka zaŋ liɣiri maa ti so, bɛ mali laasabu yihi ti ma. Din tooi niŋ ka a mali liɣiri ka yɛn niŋ haji ka zaŋ puhi so ni o chaŋ ti niŋ ti a, amaa n-ʒiya ka puhi so ni o puhi jiŋli ti a, di ku tooi niŋ. Nyini maŋmaŋ kul yɛn puhi a bini, ka Naawuni yɛn ni a puhim li, ka a kul nyu kom giligi dɔni, ka yɛn ni kai wumsi ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, zuŋɔ jiŋli ŋɔ, man ku tooi puhi li. A ka suɣuro, a ka suɣuro. Jiŋli puhiya hal ka tɔbu yi ŋmɛra. A Duuma Naawuni na tim lan sɔhi bɛ nima, bɛ puhiri li mi. Jiŋli puhiya hal ka a yi chani soli, bɛ ti a li soli ni a puhim li. Jiŋli puhiya hal ka a yi biɛra, bɛ a mini a barilim maa zaa yom ni a puhim li. Naɣila ninvuɣ so ŋun dahim kali yi vuugi. Naɣila ninvuɣ so ŋun be luɣ shɛli polo, o ni ku tooi nya soli puhi jiŋli, kaman bɛ yi gbaai nir kpari, kom kani ka o ni niŋ alwalla. Naawuni guli o dabili kam. Bɛ gbaag o kpari ka kom kani ka o niŋ alwalli ŋɔ. Luɣ shɛli polo mi ni yɛn zaŋ puhi jiŋli di kani. Luɣa maa zaasa bi dundulimi kpe luɣili kam, ka nyɛ bɛ ni gbari luɣili kam. Ŋun maŋmaŋ gba o ka o daalaafee o niŋgbuni. Tɔ! Ni ninvuɣ so ŋun dahim ka yi vuugi, bee ninvuɣ so ŋun gbihira, bee ninvuɣ so din luh o kaman kpilikpihi laasabu, ka wakati paana kana ti gari. Tɔ! Bɛmbana bi ka yɛtɔɣ shɛli pahila bɛ mali uzur. Amaa ninvuɣ so ŋun kul be o daalaafee ni gam, ka di kul nyɛla di wuhimi ka a teei doya, a ka suɣuro ni jiŋli. Ni ninvuɣ so ŋun laɣisiri jiŋli n-laɣim di zaasa pari taba, o daazaaba lan ka zaŋ buɣisi. To pumpɔŋɔ ŋɔ a yi niŋdi suɣuro ka puhiri li ni di wakatinima, wakatinima. To wakati kam ka a niŋ suɣuro n-kana ti zani puhi li. To hal ni zuŋɔ a ni be natiŋa ni gahim ninvuɣ shɛba, ka di wuhi ni kadama a kpe Naawuni ya na ŋunkam yi doli o zaligu, o yɛn ti kpimi ni musulinsi maa, dama a zɔri dabiɛm ni a ti birigi ka ti kani ka Naawuni sujee be a zuɣu. Jiŋli, Anabi sallallahu alayhi wa sallam yɛliya, Awwal ma yuhasabu abdu yawma al-qiyamati as-salah. Bɛ ni yɛn ti kari dabili shaawa, bɛ ni yɛn ti kari dabili sariya binshɛli Chiyaama dali, tuuli din nyɛ jiŋa. Ka yɛli ti hadith maana puuni, Fa in wujidat taammatan qubilat wa sa'iru a'malihi. Bɛ mi ti nya jiŋa maa di paliya kap, to bɛ ni deegi jiŋli maa tuun shɛŋa din di lan pahi pahi pahi. Jiŋli maa yiko puuni Naawuni na ti lan zaŋ li mali manli. Wain wujidat naakisatan, ka bɛ yo nyɛla jiŋli ŋɔ mi ka di lahi nyɛla din sɔɣisi, ruddat, bɛ yɛn labisi li mi, wa sa'iru amalihi, to jiŋli bi niŋ tabbata ŋɔ, tuun din lee lahi yɛn beni niŋ tabbata. Ka di saha n-nyɛ ka bɛ labisi jiŋli maa ti o, ni tuun shɛŋa kam zaasa din di bi pali viɛnyɛla, di zaasa di ku lan tiligi. Yaɣibu kuni ŋɔ, Yaɣibu mali o kuni ŋɔ, di saha o kulila buɣim ni Naawuni guli m-mina zaasa ka chɛ li. Di zuɣu di bi tu ka suɣuro kalinsi paai daali ka o puhiri jiŋli ka ti ka jiŋli biɛɣu ni kiyama. Di bi tu ka suɣuro kalinsi ka daadam ka o lɔri noli ka ti ka noli biɛɣu ni kiyama. Di bi tu ka suɣuro kalinsi ka daadam ka o nyɛ musulimi ka musulinsi maa puuni ka ti bi tiligi o biɛɣu ni kiyama. Dama ka o ti kani ka natamla sujee be o zuɣu. Suɣuro yi di be ninsalinim sani, bɛ naan baŋ kadama Naawuni ni ti zaɣila ŋɔ? Aai! Naawuni pini m-bala. Di zuɣu o ku niŋ kpaɣikpaɣi n-je suli bee n-niŋ haasada ni ŋuna ka yɛli yɛtɔɣ shɛŋa. Bɛ gba lee niŋla suɣuro guli bɛ dim. Ŋɔ ni ŋun maa nuu yi yi, ti lan labina ti lan gbaagi haasada. Haasada gba n-lan nyɛ binshɛŋa din nyɛhiri ninsala o tuun suma, ka dama nir ni ku zaŋ buɣim niŋ dari niŋ buɣim ni, ka di buɣim maa diri dari maa shɛm. Dama Anabi sallallahu alayhi wa sallam pahi ti zuɣu ni ka yɛli ti, Iyyakum wal hasad, fa inna al hasada ta'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al-hatab. N kpahiri yi zuɣu ni n Duuma Naawuni daba, n daali umma, n kpahiri yi zuɣu ni ni hasada, n kpahiri yi zuɣu ni ni hasada. Baŋmiya kadama hasada di dirila ninsal tuun suma, a lɔri noli ka di viɛla, a puhiri jiŋli ka di viɛla, a biɛhigu mini a tab sunsuuni di viɛla. A biɛhigu a ba ni a ma sunsuuni, di viɛla. A biɛhigu a mini a paɣibu ni a bihi sunsuuni, di viɛla. Di zaa mali laara. Ka a mi ni Naawuni na tamlana, o yɛli ni ŋunkam yi tum tuun suma, ka tuma maa yi deegi, o sa ʒini di mahim biɛɣu ni. Ka a yi tum tuun shɛŋa mi din mi nyɛ Naawuni sujee ni be di ni, o sa ku tiligi biɛɣu ni. Ŋɔ ni ŋɔ maa zaa sa di baŋsim bi kɔŋ a sani. Ka a tum tunsuma ŋɔ maa ka zaŋ hasada pahi a sani. To ni di ŋmanila kadama a ni laɣim binshɛli maa buɣim ka a niŋ kuhi dari, ka lala aliheri shɛli a ni niŋ maa zaa ti lɛbi dɔkuɣiri, ka a hasada ŋɔ ka di mi lɛbi buɣim n-di di zaa piɛb ka o ti paai na Kiyama ka yɛtɔɣ shɛli lan kani. Fa inna al-hasada ta'kulu al-hasanat kama ta'kulu an-nar al-hatab. Di dirila tuun suma kaman buɣim ni diri dari shɛm. Hasada m-bala. Hasada maa pahi ninsal shɛba ban daa niŋdi istihzaa ŋɔ maa, domin Naawuni bi ti ba liɣiri, ka ti ninvuɣ shɛba liɣiri ka di biɛri ba. Naawuni bi ti ba iimaani, ka ti ninvuɣ shɛba iimaani, ka bɛ di bɔri ni bɛ be kadama bɛ gba ni be shɛba maa, ka bɛ mi bi be lala, ka bɛ naan lari ba ka niŋ ba ansarisi. Ŋɔ maa zuɣu ka Anabi sallallahu alayhi wa sallam ka o kpahi ti zuɣu ni ni ti miri ka ti miri li. Ka yɛli ti hadiisi waɣinli, Musulimi ni o musulin kpee ni ti ŋmanila naŋgban yindi, ka zaŋ o nuhi gbahi taba n-shɛbi. Ti ŋmanila mia zaɣ yindi. Pa shɛli a ma bia a yu a musulinsi yi tumdi tuma ka iimaani be a sani ka Naawuni yɛda be a sani ka a dihi tabili a suhu bia ŋɔ puuni kadama pini bi yɛn beni ka ninsal nyɛli di pa Naawuni n-ti o. Shɛli mi bi yɛn beni ka ninsal kɔŋ li shee dee Naawuni na tamla ni bi ti so. A yi mali lala iimaani a suhu bia ŋɔ puuni, bɔ lee lan yɛn tahili ka a niŋdi so haasada? Bɔ zuɣu ka a lan niŋ a kpee hasada? Ka anabi yɛli ti ni ti mira ka ti niŋ hasada, laa ti hasadu. Hasada maa ni ʒiri yɛtɔɣ shɛŋa na ka o zaŋ li pahi. Di gba ni ʒiri yɛtɔɣ shɛŋa na ka o zaŋ li pahi. Di gba ni ʒiri yɛtɔɣ shɛŋa na nti yihiri ninsal musulinsi puuni ka o zaŋ li pahi. Laa tahaasadu, wala tanaajashu, wala tabaagadu, wala tadaabaru, wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd, wa kunu ibadallahi ikhwana. Laa tahaasadu, Musulimi niŋmi katiŋ pam ka yihi hasada a suhu puuni. Chaɣili niŋ katiŋ ni nyini daa ti hasado. Zaligu m-bala ka a Duuma Naawuni tuma zali mɔɣa. O mɔɣa mi maa la o nyɛla nahi. A mi yɛn naan nyɛla Naawuni tumo ni Naawuni dabili, ka doli Naawuni tumo, ka doli a Duuma Naawuni. Ashee bɛ yi ti yɛl a di niŋ, miri ka a niŋ, a yi bi niŋ a jɛmla Naawuni maa. A mi yi niŋ, a kpɛla Naawuni taali ni maa, a zaɣisila Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ. Di niŋ ka a bi niŋ a jɛmla Naawuni maa ka nya Naawuni yɛda. A lan dolila a daanab maa ka Anabi sallallahu alaihi wasallam gba yɛn ti mali laasabu pahi o daalikauli maa ni. A shiri bi niŋ. A mi yi niŋ, a wuhila Naawuni ni a niŋya ka yɛli a daanabi ni a niŋya ka di ŋmanila ninvuɣ shɛba ban yɛli sami'na wa asayna. La tahasadu, to ka hasada yi yɛn nyɛ a niŋsim. Hasada yi yɛn nyɛ a niŋsim, a yɛn ti zaŋ li wuhila Naawuni biɛɣuni Chiyaama ka niŋdi ka tiligi ya. Hasada maa yi yɛn be ninsal suhu ni, di ni yɛn nyɛ so nyɛ bini ni o da. O nyɛla yili ni o daa. O nyɛla binkɔbigu ni o daa. O nyɛla loori ni o daa. O nyɛla sitirili ni o daa. Yɛli darili kam zaasa ni kɔhi shɛli din yɛn be bɛ niriba ayi sunsuuni. A yɛn nya ka haasada lana ka o bɔri li ka laɣibiɛli ŋɔ na ka o sani. Bee a'a, o mali li, amaa ka bi bɔri ni zaɣila gba mali li. Lala bini ŋɔ, ŋɔ bi bɔri di dabu, o bi yɛn dali. Ŋun mi yɛn dali ŋɔ, o je ni lala niri maa gba dali. Hasada m-bala. Bee a'a, ka ŋun yɛn da ŋɔ ka o je. Ŋun yɛn kɔhi ŋɔ, o yi kɔhi li, o ni yɛn zaŋ li maa ka di lɛbigi o ka o gari o shɛm, bee ka di lɛbigi o ka o kpe o tab ni shɛm, bee ka di lɛbigi o ka o niŋ anfaani shɛli, ka o je ni o niŋ li. Hasada m-bala. Ŋumbɔŋɔ ŋɔ di yɛn kɔhila yili ŋɔ imma n-chaŋ nti da yili shɛli bee m-piri li ka di ku bukaata shɛli ti o mini o daŋ bee n-kpe yɛtɔɣ shɛli ni ka di ni tooi lan niŋ sababi ka o nya yili paai dibata bee dibanahi. O mi je lala. Ihi, o kul nyɛla ninvuɣ so hasada ni kul nyuhig o suhu, o ʒiri gbinni, amaa o bi bɔri ni so di o kpee daanfaani. Kanna lala maa, di saha ka o niŋ wula? O naan kana ni o ti naan kpe bɛ niriba ayi ŋɔ sunsuuni. Ŋun yɛn kɔhi ŋɔ, o di bɔrila shiili piya, miliɔn 100, miliɔn 40. Ŋun mi yɛn da ŋɔ, ka o mi ni na diri daa maa ka di na bi lu nti. Ka hasada ŋɔ lana ka di kpuɣi na. Ŋun dari ŋɔ di zarila miliɔn 12. Ka o kana ti yɛli o, Ai, dimbɔŋɔ ni ʒiya ŋɔ, di a yi kul nyɛli miliɔn 15 gba, a yɛn kɔhi miliɔn 15, bɛ ʒiɛli mi. Niriba ku wumdi yaa ka miliɔn 15 bɛn ʒiɛli, miliɔn 40 bɛn ʒiɛli. O yɛli lala maa lan niŋ kɔre niŋ ninvuɣ so ŋun yɛn kɔhi ŋɔ tibili ni ka o suhu gbaai lala. Ŋun di darili miliɔn 100 la bee miliɔn 42 la, o bi lan yɛn kɔhi li ti o. Ŋun mi di yɛn da 200,000 o mi tarigi m-bala. Ka di saha ka ŋumbɔŋɔ ŋɔ ka o naan mali laasabu ka dama o ni yɛli shɛm ŋɔ maa di yi pa shɛli o malila ban yɛn da li bee ŋun maŋmaŋ n-yɛn da li. Ŋun mɔŋ ŋumbɔŋɔ ŋɔ o bi kɔhi ti o, ŋun gba ni pahi lala liɣiri la o bi da. Bee mi hi o kuli mali liɣiri din ni da li ka gba da li m-pahiri liɣiri lala n-da li. Amaa daami di pun ku n-ti 200,000 lala na. Taali dibata m-bala. Taali zaɣ yini ŋɔ hasada kpe nimaani, o mali hasada taali. Naawuni nataba ni ku mɔŋ ni o di niŋ hasada la, o kpe di ni. Din pahiri ayi, Annabi yɛliya, Wala yabi ala ba'dikum ba'da. So miri ka o da bini ka so gba lan kana ti pahi binshɛɣu di zuɣu, naɣila bɛ daa nti ŋmaagi. Din pahiri ata, o niŋ ninvuɣ so ŋun yɛn da ŋɔ maa zamba, o di o zualinsi. Niŋmaa, a yɛn nyami ka di sam shɛli o ni niŋ maa, laasabu shɛli o ni niŋ maa zaasa bɛ yɛn ti kar o la di puuni yindi kam sariya biɛɣu ni Kiyama. N daa maa ni bɛ yɛn ni a di niŋ hasada, a niŋya. N Duuma Naawuni yɛliya ni, Laa tazlamu harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama, a di a mabia zualinsi. Ata, a pihigi alikauli n-ti a mini daabihi ayi maa sunsuuni, a yiɣisi bɛ daalikauli. Nimaani maa. Yɛla dibata ŋɔ maa puuni yindi kam zaasa bɛ yi chaai bɛ hal di kul nyɛla dunia ŋɔ ka bɛ yi duhi a kootu, a yɛn yɛlimi hal ti naan nti baŋ a ni yɛn niŋ shɛm chihichihi di zaasa. To ŋɔnim maa puuni yindi kam nyɛla binshɛɣu din ni tooi vo ninsala nti niŋ buɣim ni, naɣila ninvuɣ so ŋun niŋ tuuba ka bo malibu. Di zuɣu Naawuni yihim hasada ti suhuri ni. Naawuni yihim hasada musulim kam suhu ni. Naawuni chaŋ musulim kam zaasa o suhu niŋ kashi nti Naawuni ni bɔri shɛli. Hal suhuri maa yi niŋ kashi n-tɛhi n suhu ni dɔri chaŋ ti ni kalikali ŋɔ zaasa, di kul nyɛ polo lan kpe yaha. Ti suhuri Duuma Naawuni tiri kɔmpini ŋɔ laɣiŋgu ŋɔ, Naawuni pahim li dariza, Naawuni duhim li, Naawuni tim li naŋgban yini, Naawuni mali di yɛlibɔra ni nyɛ shɛli ti ti. Ka labina ti suhuri adua ti ti daalifa Sheikh Saeed. Duuma Naawuni natim ni labisi ŋɔ na yiŋ ni alaafee, Naawuni tahim alaafee ŋɔ niŋgbuna ni, Naawuni guli o timpolo maa ka lan gu o kundina hal ni Ghana tiŋgbani ni, Naawuni tahim o na ni suhudoo. O iyaali, Naawuni guli ba ti o. O iyaali zaasa, Naawuni tim ba alaafee, Naawuni mali bɛ biɛhigu ti ti. Ti daalifanim pam gba beni ka bɛ niŋgbuna bi niŋ ba nyaɣisim, Naawuni yihi sokam ti lala polo. N yab Mɔhili Maŋ ni Doctor Abdulaziz ni Afa Abdurazak ni ban kam kpalim kpalim zaasa Naawuni natim ni ka ti suhira, tilaa maa bela o sani, Naawuni tahim bɛ zaa tilaa na, Naawuni yihi bɛ zaa tilaa polo. Ka ti lan labina ti suhiri adua n-lan tiri Ghana bɔba ni yaɣa zaasa, Naawuni pahim ti suhudoo, Naawuni pahim ti suhudoo. Naawuni chɛ sokam zaasa be suhudoo ni. Goli ŋɔ ti ni piligi li ŋɔ, Naawuni chaɣ ti naali ni alhamdulillah. Naawuni na tiŋ n-chɛ ka ti naali ni alhamdulillah. Naawuni na tiŋ n-chaɣ ti naali ni alhamdulillah. Ti ba, ti yaba, ti daalifa Sheikh Yusuf Ajura ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun kpa Sunna Ghana tiŋgbani ni. Naawuni na tiŋlana o chɛ ka o nyɛ o ʒini Sunna mahim, o chaɣ o ʒini Sunna mahim. O chɛ ka zuŋɔ ŋɔ n-di o gballi ŋɔ, o mini sɔhibenim shɛba ban daa kuli gbubi Anabi daadiini ŋɔ n-zaŋ Sunna maa na hal ti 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 ka o gba ti neei Ghana ŋɔ maa. Ka o mini ba zaasa be suhudoo puuni, ka bɛ zaa be alijanda bahi ni, ka alijanda pɔhim ŋmɛri ba bɛ gbala puuni. Bɛ mi ni daa niŋ ka chɛ shɛb nyaaŋa, Naawuni natamlana ban na be bɛ nyɛviya ni, Naawuni pahim ba karaama. Ban mi daŋ pahi o zuɣu n-lab Chiyaama, Naawuni niŋ maɣisi niŋ bɛ gbala ni, Naawuni niŋ maɣisi niŋ bɛ gbala ni, Naawuni guli bɛ zaasa. Naawuni chaɣ ti mini ba zaasa ti be Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zumra shɛli bɛn yɛn kpe Alijanda puuni. Naawuni niŋ ti zaa ka tiri zaɣ viɛlli la. Wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin.